Nabwiwe iby'agahugu gato kitwa Uburundi, nongera kubikunda nk'ahariho nk'ibyumva. Umugabo yararyamye arota imbona kazoza yuko Uburundi bukwiye komera, ati Uburundi bukwiye kuba igihugu gifashe umwaka wa 2040, ukaba kandi igihugu giteye imbere cyane umwaka wa 2060, yeah. Risemerera itiro ndambika hasi ntega amatwi ndumviriza. Nabwiwe iby'agahugu kitwa Uburundi, nongera kubikunda nkaho ariho nk'ibyumva. Umugabo yarajyanye arota imbona kazoza yuko Uburundi bukwiye kumera, ati Uburundi bukwiye kuba igihugu gifashe umwaka wa 2040, ukaba kandi igihugu giteye imbere cyane umwaka wa 2060, yeah. Sinabyumvise nk'umugani, nanje narafashe iya mbere ngo mibirize abandi, dufashanye kutabibamwo nk'indoto gusa, ahubwo tubikorere tubishike ko tuzobibemwo. Reka jewe nawe tuba inkingi y'imbona kazoza mu gukorana ingufu n'ishaka twiteze imbere, aho urugwanya igiturire, aho urugwanya akarenganyo, aho urugwanya bavuga ngo ntibishoboka, gukora cyane nkagera kw'iyo mbona kazoza. Niryo wagiro icoma nawe ukaza tukajyana, mbega aho mu kibano wumva bavuga gute, mbega bo babiteguye? Semerera abatabyumva ubabwira uti birashoboka, ca mu bajene bagenzawe babwira uti kwa nyamarigara imbona kazoza ni yacu twese Abarundi, kandi Uburundi ni rwacu, reka dukore cyane turime tworore kijambere, abajejwe intwaro dutunganirize abatitura tutaravye nkunzi. Uburundi buzobishwaho natwe kandi turi kumwe twese birashoboka, yeah. Reka jewe nawe tuba inkingi y'imbona kazoza mu gukorana ingufu n'ishaka twiteze imbere, aho muri mugwa ibiturire, aho muri mugwa nyakarenganyo, aho muri mugwa nyabavuga ngo ntibishoboka, gukora cyane nkagera kw'iyo mbona kazoza, yeah.